yung hapon, gili sa inyo tanana. Madam, salamat sa pag-attend nyo sa 8th birthday sa mga bata po. Enjoy lang ta. We can do it all the feels that feel so right. Look at me, looking at you, and we know we'll be fine like a bullet. Happy 8th birthday, Yenthel! Let's do it. Oh, you know I'm up for anything. Adlaw Ginoo, ari kami nagatipon. Appreciate Ginoo sa mga tao mo ginhimo, especially sa kitabuhi Ginoo sa Mr. and Mrs. Bangwanga, Yliana na gitagaan mo Ginoo sa mayong lawas kabuhi. Naglakot sini nga nagibot sa iyang kabuhi Ginoo. Always down to go so much. Tanan, ma-achieve mo ang dreams mo, same mo sa family, kabalo ka palang ang gitna mo, ayaw ikaw ka na kay mama. Kabalo mo patag message, basta gusto ko lang yung balsi mo nga magtutong ka sa pag-eskwela, kag mati permi sa parent kag maging mapisan. Basta, I love you. So hindi ka namon pagbabayaan ni tatay mo. Aral lang kami ni tatay mo sa likod mo kung ano ang imo mga plans, anong mga dreams mo nga gusto labuton sa imo kabuhi sa ulihi with the guidance of our Lord. So we are blessed to have you, our daughter, our one of the princes in life. Verse 4, delight yourself in the Lord, and He'll give you the desire of your heart. Ang ginahambal ko tanang simo, kung amo man ginahambal ko, it's showing my love, my sincerity, and amo ka na nakon kapalangga ni tatay mo, ni Bia.